Rabu pagi 24 Januari 2024, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menyerahkan secara simbolis pesawat keempat C-130J, Super Hercules dan helikopter Fennec dan Panther kepada TNI Angkatan Udara di Lanut Halim, Perdana Kusuma, Jakarta. Prabowo menyerahkan secara langsung kepada Kepala Staf Angkatan Udara Marsikal TNI Fajar Prasetyo dengan disaksikan langsung oleh Presiden Joko Widodo. Selain itu turut hadir juga Panglima TNI Jenderal Agus Subianto, didampingi Kepala Staf Angkatan Darat dan Laut, serta Ketua Komisi 1 DPR Mutia Hafid. Pesawat ini merupakan unit keempat dari 5 pesawat yang dipesan oleh Kementerian Pertahanan untuk memperkuat armada pesawat angkut TNI Angkatan Udara.